Mòngzø̀l we Krismas rvtø̀ taq vnvm vchvng nì svng pàmvrà wv́nge. Ngà bø̀ng nø dvkǿm taq pong yoshú ngàe. Dèni yalvng taq shø̀nlv́m mvshǿl nø Kristu rvcv́ng cèrì nø Krismas ang lvjø̄m nvng vbóng dø cúnshì rà we dvshat mòngkà dvyv̀ng shø̀nlv́m íe. Dèni nøngmaqí kàngpè Yesu kayv́ng shuq yà ngà wa lòng mvdø̀ng mø̀í, kadvgvp shuq yà ngà wa lòng mvdø̀ng mø̀í. Rvcv́ngcè tiq gǿ nø Krismas ang lvjø̄m vl dø svng shv́r góng taq tiqni nø tiqni tétǿnglv́m dvzaqshì rà we mv̀ng mvdø̀ng íe. Gvray svng í mònggàng svng kaq chv́nglv́m dvgø̀ yà ngà dø welòng la høm ra dø angkè shvbø̀n yà ngà we nø kàngpè Yesu íe. Mvshǿl yarì svng nøngmaqí nø shálv́m tiq pv̀n dø wa, tálv́m tiq pv̀n dø wa, shø̀nlv́m tiq pv̀n dø wa dvda mvkèní nø dv́ng we mø̀í. Kàngpèí wá dv́ng bǿà lòng svng lvcúnshì dø la ngvtshì dø vsvng shvngbe jú lvlú nò dø nøngmaq cúnshì rà lòng nø mvdø̀ng íe. Wervtnø rvcv́ngcè tiq gǿ lvpat taq Krismas rvtø̀ lv̀ngchà taq gø nøngmaq nø kàngpè Yesu dø í we tiq gǿ dø cúnshì rà we nø mvdø̀ng íe. Wervt Krismas rvtø̀ taq nøngmaq nø boy jiq boy dú vcit taq wa mø̀í dø kàngpè Yesu dø í we tiq gǿ zvtsong tiq gǿ dø nøngmaq nø pvlàcè dang taq kv́mnøt taq cúnshìlv́m lòng nø gvzà pǿ we gvzà ring we íe. Wekvt wawa nøngmaqí Krismas boy wàì we yalòng gø mònggàng taq vpǿ we lvjø̄m vl we í longe. Krismas rvtø̀ wa we nø mvrà vl vsvngrì nvng gvray vhømlv́m boy gø íe. Rvgaq tø̀m vsvngrì nø nøt língshì nø mvrà kèní rv́lshìlv́m gvrayí vrìng daqì we boy tiq lòng gø íe. Wervt dè nø mvrà vl we vsvng tiq gǿ dø dvdutshì nø gvray kaq nøt língshì rà we, gvray kaq vpǿ rà we, gvray kaq svre svng wáshì rà we rvtø̀ gø íe. Wedø mø̀í kvt nø boy wàì lòng nø pà lvjø̄m vl we mø̀í lòng. Krismas boy yalòng taqkèní Kristu rvcv́ngcèrì nø gvray shóngnøt tiq lòng taq mvzv́n hvnshì rà we, zìdvng hángshì rà we boy gø íe. Boy wòe wa we nø vkanglv́m rvtnø dvpvt tut í mvdaq, nøngmaq shø̀ngjonglv́m rvtnø gø í mvdaq. Boy wòe wa we nø nøngmaq nø gvray dòng taq nøt gong we, nøt zit we, gvray shóngshì we vsvng tiq gǿ làpò po lú ngì dø nøngmaq shvjangshì rà we boy gø íe. Kàngpè Yesu gv̀l daq we nø mungdøng táng mònggàng mòngzø̀llv́m rvtnø íe wae. Wervt Kristu rvcv́ngcè nà tiq gǿ èí kèní nø nàe vl yv́ngø mòng laq zvl. Kristu rvcv́ngcè èí dá ngí kà mèdè bung ni màrv́m màrálv́m rì bv̀nlì mèwani nàe vl we yv́ngrv̀m, nøngmaq vl we yv́ngrv̀m nø mòngzø̀l we rvgaq ílv́m rvtnø nøngmaq dvzaqshì ràe. Kàgvp anglí taq gvray gvsvngí dvzá rò we boyrì svng mèwànøngni, nàmaq èwá í èwànøng we boyrì svng ngà nǿmshø̀nge wa nø shø̀n yà ngì. Pàwá wedø wae wa nìnø gvrayí wá dvzá rò we mv̀nggá svng angmaqí mvràò rvtnø íe. Boy wàò we nø angmaq shagóng dvpvt nø vjú vl nìgø gvray gvsvng dvpvt vjú màvl we bv̀nlì mvgv́mrì vbā rvtnø íe. Wervt Krismas boy wàì we yalòng taqø nøngmaq nø rvcv́ngcè shùshv́ng dø kv́m we tiq gǿ goshùshv́ng dø boy lòng ang lvjø̄m gvrayí nøngmaq svng vpiq dvzv́r mvyǿ we mv̀nggá svng yà ngì nø boy wàlv́m waí. Krismas boy, gvray gvsvng boy yarì taq nøt lø̀mlø̀m dvzømshàì nø gvray kaq dvgùng zí yv́ng kèní dèmóng dèrvgaq gø ìshøt ìgv̀n vl we gvzá vl byo vl shvla we rvgaq laq í long wvng nø vrìng nø nònggùn zí mvyǿng we mòngkà yvyv́ng là ngòe shvngbe svng pàmvrà wvnge.